Sitting outside of my old home and when I was younger singing something like قبرير الشبحانو مرة شبيلة حيرته مرة خفيفة هوته مقعاقة إيشك مقعيقوا شرف حاجي ويا أقل هذا حريقته دينا بانك الجوغة الله يا أشيغة كنت أشيغة Raoul, c'est des petits trucs. Vous voulez que je vous montre un truc de fou, non? Tiens, tu peux me dire le nom d'un liquide, n'importe quoi, un truc qui se trouve pas dans les distributeurs. Ce que tu veux. Du lait, non? Du quoi? Du lait. J'en ai pas le lait, je crois. Entre toi et moi, je pensais pas que t'allais dire ça. Du lait. Bah écoute, allez. Tu peux ou pas? Bah ouais, allez. Vas-y. On est des fous. Regarde. Voilà. Tiens, tu peux me tenir ça? Tu m'as dit du lait, hein? Ouais, du lait. Regarde bien. Oh là là, Bendo. C'est vraiment du lait, hein. Ça, c'est du lait. Oh là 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 là. Oh là là là. Non. Arrête. Voilà, c'est le bout. Et ça. Voilà, c'est du lait. Voilà. Mais je te dis non. Il est beau. C'est la magie. Non. Oh là là, c'est qui ce mec? Bon les gars, à plus. Rappez bien. Check. Mathieu. Yes. À plus. Ciao les gars. Non, mais là, il y a... Non, mais attends. Mais non. Enlève-le ici là, tu vois. C'est des foutaises. Eh non, mais pas que lui ici là. Nous on est tranquille à Deauville. Moi, même moi aussi, mais je pense. Qu'est-ce qui se met là? Attends, moi je pense.